Günaydınlar. Hastaların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi CPAP maskesi, hormonal protezle karşılaştığımızda hangisi daha etkili, hangisi daha iyi? Bu sorunun cevabını, en iyi cevabını Cemil Bey verecektir. Çünkü Cemil Bey hem CPAP maskesi kullanmış hem de şu an bizim hormonal protezi kullanan bir hastamız. Cemil Bey hoş geldiniz. Şimdi size bazı sorular sormak istiyorum. Siz yaklaşık hormonal protezini 4-5 aydan beri kullanıyordunuz. Evet. Öncelikle bizim kliniğe gelmeden önce neler yaşıyordunuz? Bir hastalıkla alakalı olarak hikayenizi anlatır mısınız? En başından beri mesela ne zaman siz bu hastalığa yakalandınız? Nerelere gittiniz? Evet, bununla ilgili geceleri uykudan sıçrayarak böyle nabız 140-150'lerde neredeyse böyle ölmek üzere diyeyim. Yani can havliyle nefes nefese kalkmayla böyle sıkıntılarım başladı. Bir de onca uzun saatler uyumama rağmen çok yorgun, efendim böyle bitkin, çok böyle yani hiç sanki sabaha kadar koşmuşum gibi, hiç uyumamışım gibi kalkıyordum. Neyse artık biz bunu araştırmaya başladık. Yani malum doğudan artık her şeyi araştırıyoruz. Derken göğüs hastalıkları, işte kulak burun boğaz, ondan sonra bir üniversitenin yine oradaki hocaları vesaire değişik özel ve devlet hastaneleri olmak üzere birkaç hastanede uygulamadı. Öncelikle bana CPAP verildi, işte basınç ayarlandı. Benim ağır ahi 60'ın üzerindeyim, Evet. 65 falandı yani. 30'un üstü ağır şiddetli oluyor, sizinki 60. Evet, 65 falandı benim Evet. ahi değerim. Kahramanmaraş'ta özel bir hastane. Burada pardon, özür dilerim, böyle giriyor. Ahi değeri normalde uyku apnesi derecesini söylüyor. 30'un üstü ağır şiddetli, hastamızın 65'miş. Devam edelim lütfen. Bunu verdiler. Ben bunu kullanmaya başladım. Tabii şimdi uykudaki tabii verdikleri maskeler öncelikle o silikon jel gibi bir şey alnımda bir alerji yaptı. Yani burası böyle sivilceden beter böyle enfekte oldu. Baktım kızartıyor yani şey yapıyor. O maske beni rahat ettirmedi. Tabii maskelerin fiyatları da yani devletin karşıladığı şeyin haricinde epey yeni maske aldık. Bu sefer ben gittim. Mecburen ikinci farklı, biraz daha böyle geliştirilmiş maske almak zorunda kaldım. O maskeyle bir nebze daha iyileşti ama maskeyi taktığında sıcakta terletiyor, sırt üstü yapmak zorundasın, oynayıp gevşediğindeki istenilen basınç ve verim elde edilemiyor. Bir sürü sıkıntı. Bunu bir müddet kullandım. İlk başlarda iyi gibi iddia ediyordum. Fakat baktım ki değişiklik yok. İlerleyen zamanda tekrar işte üniversiteye gittik. Bu sefer tekrar işte onlar da kendi laboratuvarında bir test yaptılar, uyku testi. Daha sonra benimkinin autosipapa geçilmesi gerektiğini, tabii otomatik sipap, tekrardan başladılar. Tabii ahi değerleri genelde şeydi. Hani yaptıklarında eskiye nazaran bir böyle tık ilerleme var ama yeterli gelmiyor. Autosipap dediler. Autosipap'ı aldık. Yani ona da bir sürü para verdik. Yine artı aldığımız autosipap'ın şiritte ve maskelerini bize satan, taahhüt eden hem ilgili firmanın yetkilisi hem de o medikalci dahil hiç kimse bulamadı. Biz perişan olduk. Yani klinikteyi temin edemedik, şeyi temin edemedik. Daha da geliştirmişler. Tabii rakamlar hep yükseliyor. Fakat bunu da kullanırken kaç sene kullandım. Sonra da bize geldiniz. Evet. Kullanmanız için. Peki, hormon protezi kullanmaya başladınız. Peki o zamanlarda ne gibi değişiklik oldu? Hani CPAP maskesiyle karşılaştırarak anlatırsanız. Şimdi ben 13 Ekim tarihinde buraya geldim. 2019 13 Ekim'inde size geldim. Bunu yaptırdım. Tabii yaptırmadan önce sosyal medyadaki reklamlar vesaire gördüm. Bana bir mantıklı geldi. Sonra tabii içimde tereddüt de vardı. Ondan sonra kullanmaya başladık. Hatta ilk gün ikisini birlikte kullanayım. Acaba daha ekstra bir performans olur mu dedim ama baktım ki şey olmuyor. Birazcık da güvensizlik vardı. Hani acaba gece çıkar, gene nefes alın diye. Ondan sonra CPAP'ı çıkarttım. Tamam. 13 Ekim'den itibaren tamamıyla bu aparatı kullandım. Sadece horlama protezi kullanıyorsunuz. Evet, horlama kullandım. Yani bir kere böyle hafif böyle çok boynumu yamuk tuttuğunda hafif böyle bir kırıltı yaptığını eşime de sordum. Horlamadığını söyledi. Ve ben de bir daha uykudan şey yapmadım. Bu tarihe kadar sadece onu kullanıyorum. Çok pratik, hiç çıkartmadım, hiç de böyle kalkmadım. Ve biraz kilo da verdim. Yani şeyde yani 3-5 kilo fark etti. Ve artık hani o kadar uyku ihtiyacı da hissetmiyorum. Eskiye nazaran çok daha rahat, çok daha pratik. Peki bu tedavi tavsiye eder misiniz? Kesinlikle tavsiye ederim. Yani bunun taşınma,
kullanma pratikliği. Yani normal boksörlerin taktığı basit diş koruyucu bir ağızlık gibi. Ama gerçekten bugüne kadar benim gittiğim doktorlar, ben bunun mantığını siz anlatınca kavradım. Evet. Beni doğru düzgün fiziki muayene etmemişler. Evet. Direkt klasik prosedürleri uygulamışlar. Hemen işte uygun laboratuvarı, test sonuçları, hemen sipap. Ama beni fiziki muayene etselermiş, siz bunu bana anlattıktan sonra kendimi ben de muayene ettim. Aynanın karşısında benim alt çenem anatomik olarak yani yaratılıştan geride duruyor. Evet. Dilim de büyük olduğu için uykuda kaslar gevşeyince otomatikman bu sefer burundan da alsam, burundan giren hava yolunda kapadığını mantığını kavradım. Evet. Hatta arkadaşları böyle sizden öğrendikten sonra kontrol etmeye başladım. Evet. Benden çok daha kilolu ama hiç horlama sorunu olmayan veya uyku problemi olmayan böyle arkadaşlara baktım. Onların çeneleri gerçekten simetrik, tam dişler birbirine böyle bakıyor ve de dilleri benim dibimden küçük. Yani bunun gerektiğini burada kavramış olduk. O zaman bu haberleri çok sevdim. Bir sonraki kontrol seansı görüşmek üzere. Size çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.